There's a good reason. Ekukhamisa ingubo usava kweba umphefumulo usadibana nenyama awaphenga iSunday imini kodwa wathi ndizawugqibela ngaso ayaqala kuyaphumisa ithandazo uthile. There's a good reason for that. Yay. Because along the week, there's a thing. Sihamba, sikhila kakhulu. Now, when sifika on a Sunday, kuyanzelekile ngoba sisiwe kwi-final Peter's sifane nemoto. Obvious. Sikhona iziqithi besiphoseka kuzo. Sizothi thina moya ingcwele. siphosekile. Jesu. But kwasa siqithi siphoseke kuso siza kuwe Thixo. Sizathi sibonise ngapha kwesiqitho kwaba. Hayi Jesu. Usuka nevumo lwakho. Ngapha kwesiqithi. Siyabulela ba. Wensilapha. Sizojonga ngapha kwe-challenge. Yes. Wensilapha. Sizo-restore amandla. Yes. Sizorefilwa mamuphili xa silapha. Khona ukuze sibe namandla amatsha. Moya ingcwele. Jesu. Amandla besinawo mamadala eveke phelileyo besiwathathe kwi-last Sunday. Sisithi Thixo siphosekile siqithini. Kodwa ngoku sijika sizoza kuwe sisithi restore amandla wethu khona ukuze sibe namandla wokumelana nezinto esizawudibana nazo along this week. Siyabonga moya ingcwele. Awu Jesu. Awu. Uyazi? Xa uphoseke esiqithini. Abanye abantu abayi-understand esi siqithi bamama. Hayi, abasibona. Xa uphoseke esiqithini. This is island. Uphela umsebenzi. Yeah. Xa uphoseke esiqithini. Hayi ba. Uthi unemoto mama uphilile. Okanye indlu yebhondi. Ubuyibhatala mhlawumbi usela ngeminyaka emibini. Uyigqibele endlu. Phoseke esiqithini. Ba umfundisi. Phoseke esiqithini uphele umsebenzi. Iveki ifika inkonkozo. Thathe kwa. Thatha amasakanyana wakho. Uphume. Wawohlulekile. Phele kwalento ubuthi. Phoseke esiqithini. Phoseke esiqithini. Awu ba umfundisi. Bazalwane. Yabona? Xa uphoseke esiqithini. Mama. Vampinga. Wow. Umntwana. Abela mawa. Xa uphoseke esiqithini. Uthikelwa ngabantwana. Uthikelwa ngabantwana abazelayo. Phoseke esiqithini. Basuke abantwana. Bangabona umzali kuwe kodwa babona into engapha. Phoseke esiqithini. Hayi ba umfundisi. The question is, when uphoseke esiqithini. Hayi ke. During that time, not after that time. During Wenza wesasiqithi wenza ntoni? Ngeli xesha uSathane abeka idolo esifubeni mama uphili. Ukhupha ilwimi ngaphandle. Wenza ntoni? Sumanje esiqithini. Awu siyabonga moya engcwele. Uyazi xa uphoseke esiqithini. Yes, miss. Ujikelwa libandla. Yes, my master.
ubuliseva ulithandazela umhlangezona ulise ezandleni zikaThixo kodwa uthi uzawuphoseke esiqithini ibandla lijike libe kuwe saluwedwa wena. Hawu madoda. Hayi madoda. Umfundisi athi xa ephoseke esiqithini angaqinanga bamadolo asuka axibile yayaka le nkonzo ayisebenzeli Ahle phansi ezona. ibulawa yile nkonzo ibeka phansi. Eka phansi bawumfundisi. Fika esiqithini. Hayi moya oyingcwele. Xa ephoseke esiqithini Ya. ayiphoseke esiqithini asonge impahla zenkonzo malibonke igama lenkosi. Wow! Ndibona nomfundisi eshaya ikwasa bona ngathi kudala lo mfo Eyenza lento. Phoseke esiqithini lo. kusetyenziswa ngamandla esiqithi. Hey. Kusetyenziswa ngamandla esiqithi. Awusebenza moya oyingcwele. Malibonke igama lenkosi. Awu Jesu. Madoda. Sayithini nale? Sebenziswa ngamandla esiqithini. Hey. Uza ungaphosekanga ke ngoku esiqithini eso mama uBhili. Yes. Luzabaphi ukholo lwakho? Kholo lethu lobaphina. Kholo lethu lobaphina. Xa ungaphosekanga esiqithini uza komelela njani? Awu Jesu. Njalo nje uthi uDavide xa echaza ngesi siqithi athi amandla kaThixo Awu madoda. abonakala mhla kwaba nesaqhwithi. Yo. Hayi bawunkohla. Ngexesha lesaqhwithi Bonakala amandla kaThixo. okanye xa uphoseke esiqithini ujikelo nangaba ukuvundle nabo esibelethweni esinye. Hey. Phoseke esiqithini lo. Moya oyingcwele. Phoseke esiqithini kodwa sizothi ngapha kweso siqithi Awu. amandla kaThixo aza kubonakaliswa. Awu madoda. Hey. Njalo nje abangevezela amadolo Oh madoda. baza kumelezwa nguwe kuba uThixo uke wathi kuwe Yes. biza mna ngexesha Lembandezela. kwakho Awu madoda. kuhlangule uze wena undizukise. Zukise qha. Only. Awu. Into efunekayo ke ngexesha lokuba sesiqithini ungabheki emagqirheni Yes. zaphela imali yakho. Zukisa uthi. Nefunekayo ngoku xa kufikelela ixesha lesiqithi bheke emadolweni. Zukiseka moya oyingcwele. Xa usuke uye edolweni. Awu siyabonga moya oyingcwele. You will be in trouble. Ngaba men on one of fake prophets. Ngexesha Yes. lesiqithi. Yes. Because uzawube udesperate. Desperate. Yes. Uzayisela ipetrol ingene emotweni. Yes. Hamba nhliziyo yami.